Aelodau'n torri record byd. Cafodd aelodau Merched y Wawr gyfle arbennig yn gynharach yn y flwyddyn, a diolch i gwmni teledu Orchard ac Ys4C yn sgil partneriaeth gyffrous gyda recordiau byd Guinness. Mwyn dathlu dydd Gŵyl Dewi, fe aethpwyd o Amgylch Cymru i geisio torri nifer o recordiau byd. Mae gan recordiau byd Guinness dros 20 miliwn o ddilynwyr ar draws ei holl platfformau digidol. Felly, am ffordd wych o ddarlledu Cymru, Ni'r Cymru a'n diwylliant ar draws y byd. Dydd Iau, Chwefror, 7 yr 20. Roedd cwmni Orchard yn ymuno â chwmni Tan y Castell a'r pobydd Michelle Evans Fici. Cystadleuais The Great British Bake Off 2019 i geisio'r creu picen ar y maen neu'r gacen gryf fwyaf gydag aelodau Merched y Wawr a chwmni Teifi Forge o Gwman. Bydd ymdrech yn llwyddiannus, ac fe fydd yn ymddangos yn llyfr recordiau byd Guinness ar gyfer 2021, ac wrth gwrs fe welwyd yr ymdrech mewn rhaglen deledu arbennig ar Ys4C ym mis Mai. Roedd hi'n ddiwrnod byth gofiadwy yn yr egin, pencadlys Ys4C yng Nghaerfyrddin, i aelodau Merched y Wawr Caerfyrddin a Jill Lewis. Bydd aelodau gweithgar yn cynorthwyo gyda'r cymysgu, y rolio, cefnogaeth i'r tîm pobi ac wrth gwrs y blasu. Roedd y gacen yn pwyso dros 28 kilogram ac ychydig dros 6 troedfedd mewn diameter. Tipyn o gamp a llongyfarchiadau mawr. Darllenwyd gan Ann Milcoe, aelod o Ferched y Wawr Llanybydder, Llanbarth, Ceredigion.